Yo lah, kok lain nampak ang kusutan. Sesuai jo bak pituah mama. Lah masak padirang singkarak kunyang nyo tangkai batangkai indak seincek banan ampo. Kabek di mama buah sentak sari lah orang nang kamaungkai tibo nampunyo rarak saja. Sirih salai minta dicabik rokok sabatang minta diisok. Itu bana kandak kami mang kusutan. Kata sampai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah dun sanak kasadonyo. Di video kali ini ambo nio mau ulang-ulang pasambahan carano. Sesuai jo bak pituah mama asa jalan dek batampuh apa kaji dek gula. Jadi sakiranya ko adoh beko salah jo kekilafan ambo, mohon angku-angku nenek mama kurang tolong ditukuk, sentiam tolong dibilai, boleh di komen beko di kolom komentar. Untuk di sana kasadonyo jangan lupa di subscribe, like, comment and share biar bisa kita sama-sama baraja alu apa sambahan adai Minangkabau. Langsung saja kita ke pasambahan. Membau kan ini mama kami dan duduk di pangka ke angkusutan kami membau. Sungguh pun angkusutan nan diadang sambah pangana batin kanan rapi wujudnya sambah kanan satu. Apalah buah himbauan kami. Rupanya silang nan bapangka kerajo nan bapokok lah bajalan serato langkahnya duduk serato simpuhnya malataan cerano nang katang. Jadi kok nampak angkusutan. Sabah menanti kami. Lai mama kami yang kusutan. Yo lah, kok lain nampak ang kusutan. Sesuai jo bak pituah mama. Lah masak padirang singkarak kunyang nyo tangkai batangkai indak seincek banan ampo. Kabek di mama buah sentak sari lah orang nang kamaungkai tibo nampunyo rarak saja. Sirih salai minta dicabik rokok sabatang minta diisok. Itu bana kandak kami mang kusutan. Kata sampai. Alhamdulillah angku-angku nenek mama itulah tadi pasambahan carano untuk pemula. Nah sekiranya ko adoh salah jo kekilafan ambo atau adoh nang di tambah jo angku-angku nenek mama boleh di komen di kolom komentar. Sekian saja video kali ini. Insyaallah kita kalau adoh waktu akan basuh di lain waktu di video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.